Tikulandireni ku programu yotsiriza sabata ino ya kulinji pano pa Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Tikatere timakhala kuti tayambapo kuzukuta nkhani zikuluzikulu zimene zimakhudza dziko lino komanso miyoyo yanu, ndiye timakhala ndi alendo osiyanasiyana amene amatithandizira kuzukuta nkhani zimenezo. Iya lero ndi nkhani yokhudza kukwera kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno komanso chitukuko. Kodi pali ubale otani? Kodi chiwerengero chimenechi chikukhudza bwanji nkhani za miyoyo ya wanthu? Kodi chikukweza umphawi kapena chikuthandiza kuti dziko lino lipite patsogolo? Ndiye tikhale ndi alendo osiyanasiyana mstudio muno komanso palaini tikhale ndi Adamson Mola, Professor Adamson Mola amene amachokera ku Kamuzu University of Health Sciences. Tikhale ndi Crispin Chavula kuchokera ku Habitat for Humanity, Melvin Banda amathira manga pa nkhani zachuma, komanso Wanda Msisya amene ndithu nzathu amene wa ku Times konkuno amene athandizire kuthirapo ndemanga pa nkhani zimezi. Tiyambe kulandira alendo athu palaini pa. Professor Mola, mwadzuka bwanji mauno kuchokera ku Kuhes? Tadzuka kaino. Ifeso tadzuka. Tiliso ndi Crispin Chavula kuchokera ku Habitat for Humanity. Chavula, mwadzuka bwanji mauno? Ife tadzuka bwino kaino yomene. Tadzukanso tikuyembekezeka khaso nda Melvin Banda palaini pa, koma timulandire Wanda Msisya. Wanda, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka kaino, mwadzuka bwanji? Hoa tadzuka. Nkhani tu ndi imeneyo. Tiyambe ndi inu Professor Mola, tukamba nkhani ya kukwera kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno. Inu mwayima pati? Kumalawi kuno tilipo ochuluka? Tiyambire pamenepo. Zikomo kwambiri. Ine ndi yima kwenikweni kupendekera kumbali ya za umoyo. Za chitukuko ndi pang'ono chabe chifukwa za umoyo zimakhudzanso chitukuko. Koma tikanena kuti kodi tilipo ochuluka kapena ifunso limeneli silingangoyankhidwa mwachindunji kuti kapena ayi. Komano ndilonena kuti layenera kuyankhidwa moyerekeza. Tikamayankhidwa moyerekeza ndi pamene tingapeze nzeru zenizeni. Ndinena chani? Ndinena chimodzi kuti mmene chiwerengero chathu chikukwerera panopo, chikukwera koma ndinganene kuti ndi ndondomeko yoti chotsika kwambiri kusiyana ndi mmene chinalili mbuyomu. Chifukwa panopo chiwerengero nchoti mzimayi wina aliyense tikatenga ngati average akuonetsa ngati kuti akhoza kukhala ndi ana 3.4 or thereabouts. Ndiye chimenecho mbuyo monsemu zimatha kuposa ana 5, 6, panopo ndi 3.4 kuyandikira pamenepo, chimene ndi chotsika kuchokera mbuyo monse sizinathekepo. Koma tikanena kuti kodi ndi chiwerengero chimene tili nacho ngati chimene 22 million kapena pamenepo, zinthu zimene anthu amafunika kuzipeza, ntchito, zipatala, zisukulu, misewu, misika, ndi zokwanira. Ndetiona kuti chiwerengero chimene tili nachocho ndi zinthu zimene tili nazo sizikugwirizana. Zikukhala ngati kuti banja la ana 6 koma lakachita renti bed sitter. Ndi apopo tinganene kuti chiwerengerocho ndi chachikulu chifukwa zoyenereza kuti chiwerengerocho chikhale mwa umoyo wabwino ndi zosakwanira. Tabwino. Wanda, nkhani imeneyi uyona bwanji? Iweyo kamakhala umayima basi. Nkhani imeneyi inenso ndigwirizana ndi Professor Adamson Mola kuti zimatengera kuti ukufuna kuyang'ana kuti chani. Ndikupase chitsanzo chokuti mwina madzi akakhala mkapu ndi alitheka, ukozomanena kuti is that half empty or half full. It depends on the emphasis. Ukuchita upanga emphasize pachani. Nde Malawi tikayang'ana mwina in terms of ma resources, kuti ma resources athu ndi kuti titizanena kuti aya tilipo ochuluka. Komano mwina funso likhoza kukhala kuti anthu tilipo ochuluka kapena tikuyenera tikhale ma resources ambiri so that we balance. So kwa ineso mwamsanga ngatunga ndilole ndimazayang'ana kuti
zinthu ziwiri zimene zimayankulisana ndekuti zili ndi ubwino ndi kuyipa kwake zonse ziwiri mukakhala ndi anthu ochuluka ordinary tambiri kufatika tochuluka ndi kuti already we are biased ndi kuti kwena tikhale tikakhala ndi anthu ambiri zili ndi ubwino wache chifukwa choti ndi large population will provide significant workforce economic growth development mulipo ochuluka komanso ndinu makastomala adachitapo mwa idapita mwina ku China ali ndi population over 1 billion akapanga chinthu chawo mdziko mwawo musachitaso funa anthu ena kuti azagula kunja amagulana okhaokha so ndekuti it's a market opportunity uonaso kuti kumene koko maybe ngati mumakonda ngati ife timanati ndi dziko la ulimi ndekuti productivity agricultural productivity ndekuti tokha tizigwira ntchito yozala zinthu chani understand now tikazangana kuma resources uzaona kuti high population imazapereka pressure kwa ma sources malo ngandi madzi energy zonsezo zimakhala ngati zili under pressure mukakha kuti sizigwirizana ndi population komanso nkhani ya ntchito muzamba kukamba za unemployment mukakha kuti ndi anthu nonse limadalira kuti muzigwira ntchito ngati simuphunzitsana za entrepreneurship you see so pasapezeka kuti mwamba kukamba za high unemployment rates poverty social issues then uzangane kumbali za environment uzaona kuti a growing population imapereka so chipinjo kwa environment deforestation pollution waona so mwachidule zinthu ziwiri zizi mene wanenera funso lako zimaina ziziyankulisana kuti unene kuti chambiri ndi chiti ngati ma resources ali ochuluka kuposa anthu amene ali limene mumana kuti ma resources athu ndambiri akusowa anthu ena anthu akakhala kuti ndi ochuluka kuposa ma resources miyamba panga complain muzina kuti anthu ndi ochuluka akugwiri kufananizira ndi ma resources so I think for Malawi the question is vuto ndi chani vuto ndi anthu ofe kapena ndi ma resources tilo wetu kuwera pomwe kuwanda kumaziko tipite kwa economist Melvin Banda tisanapite kwa achavula ku Habitat for Humanity Abanda tikulandeni program ya lero ya kulinji mwadzuka bwanji kazuka bweto kwa obviously wanda magesti na kumasamala rena losemena kuti tisela pano papa chabwino nkhani tili nkamwa ndi imeneyo inu munachitapo za chuma zimaphunzira za chuma tikunena tikufunsa kuti kodi ku Malawi kuno tilipo ochuluka kapena tilipo tikuberekana bwino ndifuna ndingogwirizana ndi pang'ono ndi ana guest anankhala koyambirira aja ndithu komano pankhani imeneyi kwa ife uma economist timaitenga kuti timati there are two perspectives ina timati mafuzi yani yokuti imanena kuti ya chiwerengero chikuchuluka kwambiri ndi ma resources zimene tinawo muziko sizikufanana komano naso mati abostrap amanena kuti iyayi anthu akamachulukana zinthu zoti chiwerengero chisakasidwa komano anthu omwewo amakhala so ndi kutikirapo keza njira zina zopangira survive komano tikayang'ana kunoko ku Malawi kwathu kunoko komanso analysis yathu ingakhala too widespread so muna tingoipanga narrow down ipange focus tikayang'ana ma issues tingoyang'ana letse ma sectors athu tikayang'ana ma services versus population growth tikanena kulira population yathu kuchambire ni singoti olo independent kika panopa ma services athu sana kuleso chimodzimodzi olo tikayang'anaso mu nthawi yomweyi yapafupi tingathe kuona kuti tingoyang'ana ku health sector kokha chama 2019 health sector yonse inali ndi ma employees about 34,000 and tikayang'ana panopa nambala yakulafika chama around 47,000 which is a rate of about 40%. Yet population one over about 22 million is there about about 19 million. That also tells you that pamakhala ma strain ama resources. Tikangana ku education, tikangana teacher to pupil ratio. Mugasi mujama bezori kuzitimozi ya kusa ma student 144, which is contributing to jima bezori sojima kimo onunga quality ya education, kimo onunga quality ya workforce mene macha kuzalowa mu economy mu sobolo. Tikangana ma issues are infrastructure. Timangana so kuti miseu
kumakhala demand yambiri ya misewu ife kuti anthu aja amafunika aziyenda kuti azipanganso produce mu economy. So ndi ndalama imene zimatoleredwa mu dziko zimapezeka kuti palinso mismatch imene imapezeka kuti misewu ina mwina sikukonzedwa, misewu ina mwina sikufika kumalo imene yenye kufikira. And apart from this, when you look at import and export, which is something that is also very interesting, chipyodi chimakhankama mwake kwenga da Malawi. Tiyangana mene yakhalira ma export tax sana kule ndi mene yakulira region population growth yake. Yeti ma import tax akhala akukula kwambiri. And now zimene zizi zimapanga manifesto kuti ndizinga ya mafuta. Mukawerenga budget region ya 2011 imene anapanga president ya Ken Kambole point number 19. Yani na kuti time imeneyo timapanga import magali moto timapanga register magali moto 3000 on average about on a monthly basis. When you read the report here, is it last year it reached about 37,000. Kuti ngati export tax sangukula ma import tax kukula pacho kuti population ikukula, it means demand ya ka forest gaja imapezeka sokuti imakula kwambiri, which is why we also see some mismatches in terms of timakhala ndi negative balance kuma issues ngati amene wawo. Chabwino abanda tibwereso kwa inu mafuna timveso chokera kwa Chavula ku Habitat for Humanity chifukwa iwo amakhala kuthamanga background ndi bungwe lawo amathandizira kumangira nyumba anthu ochepekedwa. Achavula tikulandeni program ya kulinjero takubweretsani foti mafuna mutichitire paint picture on the ground kuti kuchuluka kwa chiwengero cha anthu zokuzana bwanji ndi quality of life imene amakhala tifotokozani kumayi kuno ngati nkhani ya malo okhala. Pali connection iliyonse pakati pa kuchuluka kwa chiwengero cha anthu ndi malo amene amakhala zikumavuta bwanji kuti mwina apeze nyumba zabwino ndi zina zofunikira pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Tatifotokozani Daniel zomuyenda bwanji? Zikomo kwambiri komanso ndithokoze anzanga amene alankhula kale. I think zona zake kutengera chiwerengero kuti nchokwera kapena ndichochepa zikungotengera mmene tinganenere ifoti zimatengera ifoti ngati dziko tathandizira mota ndaba investment otani mu human capital kuti anthu aja akuthandizira bwanji kupanga nawo chuma, kuthandizira kuti miyoyo yawo izikhala yopita patsogolo. Komano ngati nayo moza amene ndimayenda kwambiri komanso ndimadziwa mmene zinthu zilili ndimagwira ntchito ndi anzathu akugesha anthu amene amakhala mizinda ma informal settlements kunkhongo uko kwa Ngona, kwa Nsiliza, kuching'ambo ka Kunzuzu ndi ku Blantyre. Zona zake pakali panopa mmene tikunenera titha kunena kuti chithunzi zimene chikuonesa toti chiwerengero chathu chakwera chifukwa chakuti tikulephera kuwafikira anthu kuwapasa ma services awo makamaka manyumba. Ndingopereka chisanzo study imene ife ya Habitat tinachita pakali panopa tili ndi manyumba okwana 4,800 ndipo potengera mmene chiwerengero chathu chikuyendera pofika 2030 tikuyenereka tisakhale ndi manyumba okwana 6.8 million. Izi zikungonesa kuti ngati dziko tikuyenereka ngati tikufuna kuti maservices athu aziyenda ndi mmene tikuyenereka timake manyumba ochuza mwina 2 million pazaka zomwe. Koma pakali panopa ngakhale tunena kuti tine manyumba 4.8 ndi manyumba amene ali ochepekeka kwambiri chifukwa chakuti anthu amene akukhala manyumba abwino ndipo pafupifupi mwina 52%. Ena onsewo akukhala manyumba amene sali bwino owukha amaudzu maujenali osayenda bwino zimene zikupangisa kuti anthu ambiri adziko lathu lino azikhala moyo osakhala bwino. Tikang'ana mmene zikumakhalira mu ma informal settlements mothinana moja mosakhala bwino andi zimenezi zimapangisa mwasoka kuti anthu miyoyo yathu isakhale bwino
maphunziro kwa ana athu asapite patsogolo, angakhale life expectancy isachiteso bwino. Izi ndikunena chifukwa kuti Habitat inapanga kafukufuku unaonesa kuti pamene anthu ali ndi kuthekera kokhala manyumba abwino, miyoyo yawo imachita bwino, life expectancy imapanga increase ndi 4%, komanso economic growth ya dziko imapita patsogolo ndi 10.5%. Nde izi nzodandaulitsa kuti ngati sitifikira mina zangananenera kuti ma-social services athu makamaka manyumba apite patsogolo malingana ndi kukwera kwa chiwerengero chathu, kachitidwe kathu ka zinthu kasipita patsogolo, za umoyo, za maphunziro, issues of gender, zonsezo zizikhala zikusika ndipo tizikhala tizidandaula chifukwa kuti anthu kumene akukhala manyumba awo zinthu sizikudziwa. I think zilekerepo mwepa pakati chabwino ajavula Amula nkhani imene ndimafuna muthirepo ndemanga inu ndionena kuti nkhani za umoyo zikhudzidwa bwanji ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu, kuti pachuluka burden of disease, kuti pachuluka ma services akumayenda bwanji zipatalamo, mwayima nganene kuti zonsezi ndi zolowererana kapena zokhudzana ndipo za umoyo tikukamba zimene ndingathe kukamba sizakuchipatala zokha, komanso mmene anthu angakhale umoyo umayambira kunyumba. China chimene ndimafuna ndinene popherera mphongo zimene anena anzanga, mwina ndikungosinthako pang'ono kalankhulidwe, chifukwa tikulankhula kuti zinthu zikhoza kuyenda bwino muzaka zimene zikubwera kutsogolo chifukwa choti talankhula, koma zimene zozo ndizovuta kunena kuti zichitike. Kukamba zakuti maservisi ngosakwanira, kumananga maservisiwo ndi mmene ulo taonera chaka chino chaka chatha, maservisiwo ndoti tiyikepo ndalama zathu munga dziko, ndiye ngati anthu sitikuyikapo ndalama pa maservisi sizitheka. China ndichonena kuti mwina mwachitsanzo ena analankhula kale za nyumba kuti zikukwanira bwanji, komano ndifuna ndilankhule mofowoka, ndinena kuti mosasonyeza kuti chipulumutso chili pafupi. Malawi muno tsiku lililonse pamabadwa ana kuyandikira 1,700 ana amabadwa pa tsiku lina lililonse. Ndiye tilati ngati mina anakambira kanda chavula za ujeni vacancy rate and so on, mwina mwake anthu akhoza osazimvetsa bwinobwino, koma ndinene kuti tsiku lililonse mdziko muno mukubadwa ana 1,700. Ndiye tiyerekeze kuti school klasi mmakhala ana tiyerekeza amakhala tili 6 seat klasi imodzi, klasi yabwino tinene choncho 6 seat klasi imodzi, ndiye pakhale standard 1A 1B choncho titero. Tikoza kuonetsa kuti pa ana 1,700 ngati tipange masamu bwinobwino tikoza kuona kuti tsiku ndi tsiku pakufunika kuti mdziko muno ana 1,700 akufunika kuti akayambe sukulu ifo akukwanitsa birthday yawo. Mudati muonete kuti zikutanthauza kuti mdziko muno tsiku lililonse munayenera kukhala skulu imodzi at minimum ya primary ikumalizidwa yatha tsiku limenelo mdziko, koma 1,700 ndi maskulu awiri, kusonyeza kuti mdziko muno tsiku lina lililonse mutuluke maskulu awiri. Tikayipitisa kuchipatala ndekuti kuchipatala kumapita anthu angati, ndingoyerekeza kuti kuchipatala pa health center pakumabwera anthu 1,700 pa tsiku, ndi amenenso akubadwa pa tsiku lina lililonse. Ndekuti Malawi muno mukufunika chani? Mukufunika health center tsiku lililonse patuluke health center choncho mpaka na ku secondary mpaka na choncho. Zimene zikungotisonyezeratu kuti ana akubadwa koma anawa akuthera akatipa primary ena sakumaliza ambiri. Tingone ndisanene kuti ena sakumaliza, mdziko mwathu muno ana ambiri ndi amene samaliza primary school, osati kuti upita secondary ndochepa, ambiri amathera pa standard 1 2 3 choncho. Ndiye tikukhala mdziko mmene anthu akuyenda
nzibambo nzimayi wathupi lake kaya wowonda wachani koma wa standard 2 analekeza 2 koma ali wankulu 30 chakuti years 40 chakuti 50 60 imene choncho mdziko mwathu muno anthu ambiri amene tikuwaona amene tili nawo ndoti anamalizira primary sanamalize ndi chimene chikuchitika nde imenecho ndichonena kuti kodi munthu woti sanamalize primary munthu woti sanapite ku secondary enanso secondaryyo ndi group yochepa kumapita uku mtunda akunde kuchepetsetsa ndi ena anakamba za human capital ngati sitiphunzitsa anthu athu kuti akhale oti akhoza kukhala pa dziko pano mmene zililimu ndiye kuti zokamba zachitukuko tizingolankhula nawo kumoyo kumene munandifunsako anthu sangakwanitse kupereka ntchito za umoyo pena paliponse kwa wina aliyense chifukwa chonena kuti ndalama kulibe momaliza popeza tikulankhula ndife ambiri sanjizada chifukwa sungachoke nyumba imene tikuyinena yabwinobwinoyi nkukanena kuti ukayima pauja zavuta kale nde manambalawo tili nawo akutisonyeza mu zochitika za dziko lino kuti anthu alibe kuthekera and kuthekerako chifukwa choti sanaphunzitsidwe kuti akhale anthu olimba oziwa ntchito zambiri tikudikirira kuti ziperekedwa ndi amene akupereka msonkho nangati satiso boma komano sizingakwane chabwino professor tipiteke kwa wana tinene pano kuti tinayesitsa kuti tikhale ndi oyimirira boma amene ndithu nduna za umoyo Madalitso Baloyi koma foni yawo samayankha imangoyitana ndiye tukhanga tilibe oyimirira boma pano koma nkhani yene nabe ipitirire Wanda unayi ndi mawu kukhosi paka nakhalaswa mpingo amakhulupirira kuti tibane ngati mchenga would have wanted to hear kuti akwana bwanji chimene mafuna ndinene Elvis ndicho kuti ukamayang'ana ma-factors awiri like in this case ndikuyang'ana chiwerengero cha anthu mbali ina tikuyang'ana ma resources zimatengera kuti bias yako ili kuti we all have got biases kwa amene tikuona kuti anthu ndochuluka we gonna have excuses why we believe kuti tilipo chuluka amene tizikhulupirira kuti aivuto ndi ma resources they also gonna you understand my point so ife ngati dziko tikuyenera kuti mwina funso kuti titakhala kuti tizibalana ngati right to balance zomwe tinazo is it that we are lazy sitingakulise ma resources athu we're not thinking anymore how we can improve infrastructure to accommodate the population which of the two factors which one should we control and why I'm just starting a debate. Don't ask me kuti nenda inambali de. Fuso lilipo baba. Mafana nzali fuso ntawina. Mabodi wali fuso but you know why? Because tikama panga zimezozo. Okay, I'll dive in. Tikama panga zimezozo tiziona because Malawi tikafanizira ni maiko anzatu amedandikana nawo. Could we a worst case scenario in terms of population growth? Kapena city kuta kubweresa ma resources vudodera kuti Malawi ndosauka chifukwa chani ndi anthu ambiriso zimezo anthu ambiri akhoza kuyana I don't agree kuti Malawi ndosauka ndikubera ndalama ziko munomo tikapangana ndanda ndawo maiko saukitsitsaja Malawi alipo kuti yankho chifukwa chani ndifa anthu okuba so ndifake pakubwera nunkhani kunena kuti okay siti kupita patsogolo ngati dziko komanso tikuchulukana is it a bad thing or a good thing pamene pali nkhani okay then kuonjezerapo fuso chabwino kuti ma factors awiri awa vuto ndi chani because ngati tikumana ati ndife anthu osauka then you look at what is happening on the ground and I don't agree si anthu osauka chabwino Wanda ndiye Ameven Banda munalibe palaini kodi kumalawi kuno likamangana population yathu ambiri ndachinyamata amene 51% kuti sakulakwitsa ambiri mwayo osayina ndi ana between 0 to 14 between the ages of 0 to 14 about 10 million pafupifupi kodi ambiri mwachinyamata ali active motani akuchita chani kuti ikhale ngati population
ikupindulira dziko because timaona kwina wanda wakambapo za ku China unapita ku China munakaona mene zinthu zimakhalira maiko ena timaona Russia mara makhala akutakataka ambiri akugwira ntchito ambiri ali innovative ndi zina zambiri so makhala population ije ikupindulira dziko ku Malawi kuno 22.8 million thereabouts ikutani population yonse Melvin Yes, bwana. Okay, fuso mwaliva eti? I think yes, fuso mwaliva. Bwana Wanda fuso lao lija anakhala ngati anazaya klaso menene za mkola kwembera kuti ali masukulu awili mena maziyangana tena mayangana population kugula ena madia indi resources exploitation so ineyo chinthu mene ngani nababa ningane kuti nkhani imakhala kuti resource exploitation komanso kwenka fusolani specifically kuti anthu ali kutiko you remember kuti economy yathu inoyi about 80% of it imakhala mu informal sector kutanthauza kuti timagwira ntchito zija zosa zimene sizimawerengedwa zosawerengedwa ngati ntchito ifapa panopaso anthu ayesera kuti mwina ziziwerengera awubanka mazisho kuti ganyu labor now tikayangana zinthu ngati zimene ziziyang'anenso ujeni yathu kuti masekta yathu minali productive ngatiwo about 80% of the population, about 80% of the population imagwira ntchito mu agriculture sector. So tikunena kuti nawo so ujeni economy ili informal komanso anthu akugwira ku sector ya agriculture. Na ku agriculture alo nkopandanso value addition ndiko kuli exportation yochepa ndi zati. So zikutanthauza zokuti all this will translate kuti ifeyo tikayang'ana mbiri ya dziko lathu per capita GDP ndine tingangane kuti chuma cha dziko ndi ndimene yakukutira ifeyo ngati anthu amalawi meti kuberekerana tikayang'ana imene iyi ndi 0.2% yokha which is very low chifukwa chokuti per capita GDP ija ikakhala yayikulu imaonesa zokuti anthu akamabalana akupinduliranso dziko koma mmene tikupangira amalawi panopa tikubalana mosapindulira dziko mwina ndingayankhe funso limenelo lisoya kuti tikamabalanamo sitikupanga exploit ma resources chifukwa cha mmene ilili structure ya economy yathu mmene ndinayankhulira kuyambirira kuti chabwino tipiteke kwa mtolankhani wathu Bernard Zimema Mhone ku Zuzu titamenepo tibwire tipite kwa Professor tipite kwa Achavula ku Habitat for Humanity. Bernard wadzuka bwanji ukundimva palaini? Tadzuka bwino kazuka bwanji meneko. Tadzuka nkhani tu ndi imene Bernard. Chabwino ndi mawe mmodzi apa chamba tuke. Vizimba mkatamu kani ya kwenda kwa jeni population uwesa mafuta mbili kwa basi nkani yuambirire mara hindi ziko na imona masoro sauka kwa mbiliso ali zambiri zime tukuzi chakudia nitovutika kari tito zisoa ngani even kuja ku education na koso ulivuto kwa mpira kaja kukwera kwa jeni kwa population pesa wati ma school mbira makaro overcrowded ngani tine msipatala mankwara utivuta kare tukafika mapingo ina keso hii limavuto oti awasa makusisa swa nkuso kuti mwina tipingo perekana na kasi mungu anatipanga ichurukani kati mkienga zimabwesa mavuto kwa mpira muzipatala nkani ya kulera maojeni zimapezeka zolera koma ambi simapita katenga sineso kuti sichekesa ojeni mperekana kwa tuka so mavuto ndambira wati kuchua limozi sakutivuta kwa mpira nde chomwe mukuona chikupangisa kuti mwina anthu asatenga kwambiri njira asakulera njani mwina wangeso dine nkanimente kuti maskulu aliko koma anthu paja kuchuka na kwambiri simapita skulu so mwina wa ambiri simazoti kuti kufunga kwa kulera ndi chani chifukwa cha umbuli wa Kristo skulu simapita nde
timaona ngati kuti tikaberekana mbiri timaganiza muna timati kusunga kandi chikhalidwe chathu kantani kana ya koma vuto tinalo lakini yeah Ndakuthokoza kwambiri. ndakuthokozanso Davis tatiyekeza pamene. Tathokoza kwambiri Bernard kuchokera kuchigawo chaku Mpoto. Tipite kwa Professor Adamson Mula. Professor, kodi m'malawi muno muli acknowledgement kapena anthu akuzindikira kuti tikuchulukana inde mwanena kuti alisani position komabe mmene mafotokozera ambiri alendo mpologalamu iyi pali mgwirizano kuti tikuchulukana kwambiri, pali recognition, pali awareness yokwanira yonena kuti akuluakulu we need to tone down. Yes, zimenezo zimanenedwa maka anthu tikamawerengera kuti mwina chiwerengero ngati mwina environment pressures and so on, but my sense was also kuti bena nakambira ujena Wanda Msisya kuti sitinapangebe chiganizo kuti kodi Malawi muno ana amene munthu angathe kukhala nawo ndi angati imakangati tikuyisisita nkhani ngati imene point yabwino mungamuze munthu kuti tizibereka mungathe kuvala tizibereka awiri kapena atatu zingatheke. Yes. Nanga sidili pavuto nde tisanene ngati kuti sizingatheke kwa anzathu anapangapo zangati zimene chifukwa anthu ambiri timanena wona napita ku China kumene awandaso ananena tikukamba za China koma iwo anapanga chiganizo nthawi ina kuti ana asaposere pakuti simungakwanitse koma nziko mwathu muno tukangati tikusisitana munthu akukapezeka akulandira fetereza waulere tikunenayo ndikuti amene wavutika atu kwambiri skulu ndi wapasidwa kuti mwana ku primary ndi secondary bwereseni mwana ifose mungakwanise kulipira fizi ndi akawonjezeranso mwana kachikena skulu yake imene wachita kuyizaniridwa kuti simukwanisa yomwe fetereza wachita kulandira munthu akukayima pa fetereza wolandira ali ndi ana awiri komanso aliso woyembekezera ndikuti pamene tikuganiza ngati sitikuganizapo pamene ndikuona ngati atsogoleri athu komanso ndi nomwe media tiyambe nkhani imeneyi tiyambe kamati tiyishoshe tinene chilungamo tinene kuti yayi and msogolo muno munthu aziti akakhala ndi ana awiri azikwanisidwa chifukwa zimachitika ndi zimene zikuchitika in the context zokhala ndi ana ambirimbiri amula timaona m'maiko ena pamakhala ka incentive koma ayi kuno mwapatsa chachi fana akupita mwapatse bekera kaje wada frank mina ineso kungugwirizana ndi professor zimene zimavuta nthawi zambiri ndizi timati zikhalidwezi zinthu zomwe timayankhulisana tikamatani tikamakula kumakhala kuti ana mchuma akhala bwanji chuma nawo you can't even afford them chifukwa tu mwana ndi chinthu choti umayenera kuti uzitha kuchikwanitsa kusama kulera ati ine ndili ndi mchiuno mwabwino ati mchiuno mwake amene amabereka matwizi zili ndi ma implications ana zikakulelera MP basi we busy uzingoberekana kumapempha azibale yako, so we need to have a candid conversation. I like what the professor said. Ziko munomo chimene chimativuta timaziwa kuti vuto ndili koma timazemberera sitimafuna kuuzana chilungamo. We need to tell each other, I say ana is your responsibility. You cannot maberekana kumafuna kuti anthu ena akazikulelera amene wowo. So if you can't afford even weka you can only plausible weka how can you even you understand? So that's a conversation that we must have and tizuzana zona anthu amanyanyala amakwiya, but at the end of the day chilungamo ndi chimene chocho. Yes chabwino ajavula makhala chete kwa nthawi yaitali nkhani imene mukuona bwanje kuti mwina pafunika kaya ndi ma policies kaya ndi kukambirana kuti akuluakulu anawa tikubereka uchuluka tichepetse zingagwire ku Malawi kuno. Zema kwambiri nimafuna ndikwilizane nda Professor Adamson komanso mwina wanga zinalankhula. I think mawu amene a professor nanena ndoti ku Malawi kuno tikumasisitana ndimangofuna ndionjezere. I think chachuluka nchisawawa aliyese akungopanga mena kuganizira and zona zake tikuzidziwa tili ndi ma economists ambiri. I think maboma amene atsalimo mbuyo ndi imene lili pano anthu ozindikira zonse tikuziwa komano. I think wanda analankhula modutsa kuti mwina nkhani imakhayodi ka corruption ka ndikuba
government imazalephera kupanga zinthu mmene zimaziyenekera kukhalira ndipo I think zimene zikuchulukisa chisawawa ndikusambira kwambiri mbali ya chitukuko. Simple issue mwachisanzo mukamayang'ana ma cities onse pano anthu akumanga chisawawa and ndi ma city councils amene ali ndi mphamvu ali ndi malamulo ali ndi bylaws. You wonder kuti chikupangisa kuti tisapange enforce zinthu zoterenga zokhala za direct political issues at all ndi chani panopa tili ndi ndalama ngati CDF zimene zikutithandizira zinthu zina ngakhale kuti of course inenso ndikudera nkhawa ngati professor Nenera kuti tikamang'ana za chiwerengero ndi imene tikuchitira ma commitment yathu pa ground zikumabweretsa nkhawa kuti mwina sitifikira imene tikuchitira. Koma I think nkhawa yayikulu ndi achisawawayo kuti zioneka kuti palipo mwenimweni amene akuyima pa ntchito yake nkuzipanga zinthu zimoyenerera. Ngati tikulephera kupanga na polisi zinthu zophweka ngati zimene kuti anthu timange mofunikira tichite zinthu mofunikira. Because the reproduction is a very personal issue. That is even by far untouched. For tulephera kuyang'anira zitukuko zimene to me would have been very obvious. And tukungowasiya azichita zinthu mmene tikufunika. I think reforms akatiwala nkula kumalawi kuno mochuluka kwambiri and tili maumboni kuti ma documentation athu zochitika malamulo zolembedwa makaza kuno kwambiri maiko ena akhala kuzigwiritsa ntchito kuchita bwino koma ifeni kumalephera kuzipanga then ndizopesa nkhawa kuti I think amayitika ndichanika mwina mpingo oda kanatithandizira kuti kodi ndi are we possessed? I don't know. Wanda, mwajidwe kwambiri pireka Usman Kaliati. We are not possessed. Malawi so safe and jani. Timanyengererana. Mwana akupita mmeta nina professor akupita ku skulu ya ulere ku primary ndikumphunzitsa mpana ku secondary kuchipatala mankhwala ulere ikazafika pa iwe kuti ugule zovala konika mpamene umazaonano mwana uja akwenda ma research it shows you that if government was not providing some of these things you would not even have that child chicho sichikanalephera yes sila chikanalephera if you can't even sunga mkwanise kumgulira chovala ndekulo atatitana utazipita ku skulu ya ulere mwana kuti azipita ma research so Evis can we for once tell each other the truth. Chimene chimavuta ndoti ayanyanyala anthu akwiya satifotera kapena tizikwiya koma titauzidwa zoona because ukakhala paweka umakama kakubaya kena kacheka chilungamo kama kakubaya Evis kuti koma kachakalindeka baya yes so can we be honest with each other. Usman Kaliati kuchokera ku Salima ngati sakula kuitsa wadzuka ba ine obi ndadzika bwino ndimene kupanta kuti kwa jabani kwa chanso bwino bwalo lako lankhani nda Malawi kena kuti bwerere kwa alendo athu studio muno timafuna lankhani ndi Maven Banda nkhani ngati zomwezi ine obi ndi Malawi modzi amene afuna jabu ndimanga yake nkhani imeneyi ani kupanda chuka lero kanuna mwajidule mbale wanga dzina lije ine ndi Simon Solomon mede kuti nkhani zimene idu mwaitsara bwino ndito amba kuti ndingero za Malawi pano za kuzoka America za kuti 8 million pano ndikuandira kuma 2.8 million amona kuti mwina zimene azimingizwe kuoneka zimene ziichira ndiro ndiko zamakwera jonji makaji opezo mafo kuputa kugira itengepo ngati zoyamba ngati mbali ya ikandizo lingwe anthu akachulukana chonchi attention ya munga president ndiwali mafovutirapo ifawani ngone mwina mene mankhwala makombe kapena mene mwina makona zena ndi nametizimuleo mankhwala amene sina kudwala ndete kakauta chilukana chonchi mama wakathandisiti monga mmene mafunikira kapezoti mwina zikuchita irekeze kuti manesi kuti manesi andati amene mwina ungathandize mmene chire kuzanga chuchuru pa ndi manesi ndiyepa pasado mwina ndezi perengero kati kuti pereka choshezo chacho kuti milioni zovuta mbili two irekeze malo khala kuno ku Malawi
mene ali ndi malo anthu oti okusensitive ndenga tumayulukana chonse ndizofuta kuti anthu izi swabokhawo china tuonepo somwena kuti ya kuone mkaka kwa chilengedwe apa tikamaenda mmataundi umaona mvolo kalima munhu mwena vanozivira munhu kuone kuti poitira anthu tachirika swabokhala zvinhu zimene simuononga mwena chilengedwe kuti mapampa zirekiti mapampa mai mapampa angu maya paliponse zimene mwina chifoti pasomichirukana anthu kuti tikhale ndi kupangira okone zina panga kusiwa kuti mwini zina ndikuene ndikumene zimene zimakhati panato china anthu fe utikamachirukana zonse proceso zina kuti zochulukirapo ndi imadiwa Usman tsirizani achite conclude Usman nthawi ikutithera achite conclude. Okay, ajabwino Elvis apo ndine ndakezera kuno kusalima ndi nzika inozombeza program actually. Ya tathokoza kwambiri amene Usman Kaliati kuchokera kusalima ndiye yayi tinene pano kuti sitimati mapampa ndi brand koma titi madai right wanda sichocho madai base chabwino tiumbe kota program welero nthawi kumati 9 minutes to 8 tiyambe ndi Marvin Banda azanu muno komanso pa phone pakamba zakuti apa kwena kukhala kuti ngati policy yonena kuti tiziberekana ochuluka chonchi ndizothandiza chuma cha dziko kapena zosathandiza anthu mukachulukanso okalamba zothandiza mukuiona bwanji nkhani imene economy imene sedwa ndi ndani if you say kuti muziberekana mwina awiri kapena atatu mnyumba abanda Elvis I think toyenera kuvomereza kaye kuti tapangako kachinyengo pang'ono chifukwa chokuti ifeyo poyankha mafunso taliyankha funso lingati kuti zinthuzi zimachokera ku birth rate yokha kuma population growth zimachokeranso ku migration anthu ochoka maiko ena kubwera muziko lathu linoli pazifukwa zosiyana kani ma refugees kandi anthu ena kuti akungosaka mwayi and zimene ziziso zimakhala ndi impact kwambiri pa ma resources ngokupasani mapoint awiri 1992 kunachitika nkhondo ku Mozambique kunabwera anthu ambiri mu dziko munomu zimene zonse zinatipanga cost about 6% of GDP yathu chaka chimene chocho ndikumapita msogolo kufika kuti mpaka mu budget muja munayikidwa provision yothandizira anthu ngati amene so pano paso tikayang'ana muzinthu ngati ma resources zimene tili nawo tikuona kuti pompati madandaula kuti ayi mafuta athuwa ndi ochipa kwambiri kuli anthu ena kumabwera akumazamwa mafuta athuwa iye ayizipata zimene zili kumaboda anthu ena amabwera amazuliza so ma resources athu so if imene ili apapayi if you look at a policy you can't just make a policy on birth rate because that's not going to address the issue. Before mukapanga policy ya birth rate, and this one I think is a profile jana zakambaso kuti many population which is also surprising kuti nazani na minane nazo. Many population growth rate at full. Sikuti ili pachapaji options. If we were still with it at 2.6% ujeni replacement rate many kama kunika kacha. If you kuti mugaita super control mupezeka kuti mupanga crash ujeni population growth rate now dziko la tuli noli mupezeka kuti mwaika mwayuja kuti anthu ambiri akunja azibwera azapanga benefit pa chuma chati kumapanga externalize chabwino ndemwe nkhani imumba nkota motani abanda leo ndimafuna ndilene kuti nkhani ababa ndi resource exploitation nkhani ndiyo kuti ifeyo ngati Malawi tikuberekana mosatinjira nkhani yake ndimeneyo komanso migration ikupangisa kuti chuma chati chisakhale chopindulira Malawi ina kuberekana mosatinjira kodi ku China ujama panga banja liko ambiri koma amatu akutukuka amatani anthu aja amatani nawo amaberekana mopindira chabwino anthu aja akaberekana amatopanga export labor kupita kumaiko ena maso economy yawo ija imatopanga produce ikupanga so consume chabwino ife sitiberekana mopindira chabwino Adamson Mula mwachidwe kwambiri mutsisa bwanji topic ya lero Mine ndikugwirizana ndi achavulawo anthu amene tili nawo koma kuti tichita nawo chani kuti akhale kupindulira dziko osati pa nthawi imene munthu dziko linawo kusiyana nalo zimene walipatsa dzikolo nzochepa kusiyana ndi zimene watenga ndezi tikhale anthu
oti tikuchita invest mdziko lathu, koma zimene zitengera paphunziro, kuphunzira za kuklasi za ma trade osiyana-siyana, ulimi, mining ndi zina zotero, kuti munthu mapeto ake azichita produce zambiri kusiyana ndi zimene iye akudyapo, chifukwa ngati tonse tikudya kwambiri kusiyana ndi zimene tachita produce ndekuti dziko lilowa mu mphawi. Professor tathokoza kwambiri zikomo, komanso Melvin Banda tathokoza. Tipiteso kwa Habitat for Humanity achavula mutsirize motani in a sentence bwana. I think ineyo zitatu choyamba tipange tipitirize kupanga invest mu anthu athu. Yesese kupanga create more opportunities kwa population yathu makamaka chinyamata. Komanso yesese kupanga invest mu adequate housing. Chifukwa anthu akakhalira nyumba yabwino amakhaso nkuthekera kwakukulu kopanga zina pauka. I think zimene zikufunikira kwambiri kuti anthu akhale manyumba abwino. Tathokoza kwambiri achavula choka Habitat for Humanity. Wanda kuchokera ku Times mutsiriza motani nkani. Bwana zimene timalankhula ndi zimene zimachita. Malawi si dziko losauka. Tikamati ndife osauka anthu akamaba timati hayi paja ndife osauka, sife osauka. We can do better. We can put our resources to better use and be accountable for it. Komanso zimene manena zija ngati mmene dziko lathu likutukukira ndi mmene tikubalanirana sizikugwirizana, chimodzi tikuyenera tichigwire, tigwira chiticho ngati sitizitha kutukuka ndi mmene kuyendera population then tikuzane kuti slow down magaye padakali panopa mmene manenera ino mukakha kuti mwaberekana awiri mwina boma lizikupasaniso kaunjika, you know, something like that, because boma lilitipasa up to what? Do you understand, chief? So there has to be a limit, there has to be your part as well. Iwe ukafuna kuti chinthu chinake chitike every sunga unkhala phwi kunyumba yako basi zinthu kumachitika. You wake up every day to hustle. So sometimes my incentives amene timaona okay, like if you ask me, you know, mwaona panopa mmene amapereka budget I know nthawi yatha maona kutika 3 minutes mmene amapereka budget ya ujeni amanamveka ananena kuti maphunziro awo kachenjede sazingokhala kuti aliyense azikhala ndi loni aziunika kuti kodi umaphunzira sopena kuti first ungakhale kuti umaphunzira ku masukulu ama 10 million kena kutengeroni education kuti ufunano ya ukachenjede ufunano boma lizikulipirira, but so sometimes kuno kuti mangofuna kumangokhala ngati aliyese ndofanana now chifukwa chikhalidwe chimene chocho timasokonezana even kaganizidwe kathu. So ikufika nthawi ina yake tizikula tizipanga zinthu patokha. So my point is ngati weyo sungakwanise kukhala ndi ana atatu bereka mmodzi afumu sunga madalire anthu ena kuti azikusamalirira chanjani, and imeneyo is a reality. Ask yourself a question, ana amene ndikuberekawa azili anda MP tathokoza Wanda komanso boma usangokhala chintambasale kuti anthu sakuchulukana ndi chipatala zakwana. Ayi, boma must continue to provide ma services zawo, social services zawo. Mwatsiriza bwana emphasis nakasipena amapezeka kuti chifukwa choti umene akhala pay very passionate. You're very passionate. Boma must continue to journey chabwino. Wanda msisi nathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe program ya kulinji. Tithokoze swali chifukwa chotsatira program iyi pa radio komanso kumvera kuitsatira kuyionera pamene pa social media pa Times 360 Malawi pa Facebook ndi Elvis Owahobati komanso lolemba sabata lamawa program yomweyi ino mukhale tsiku labwino. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja chirugugo chuyenda panji nanga nkanizo nyadisa sikulijani kumbolo bagati kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzirediyo kukulijani Oguliji, digudalila ino, Oguliji.